lor social media. Premie zafer nou ti anvi dir, se nou meeting ladres. Li enn sikse indeniab. Ena dimoun ki pa'nn dir. Ou bizin de bien movez fwa pou dir lekontrer. Ena trwa dimoun dir, hein. Ler mo kapav dir zot, mwa ek kamarad Paul, nou pe asize, indepandaman toulede, nou pe dir li, devan lizie tou sa, nou gagn lafoul pli gran ki nou ti gagn La Lise an 95. Pou nou kler. Ler nou trouv enn tel okazion, pa ni travay, ni mem media, pe zame nou trouv enn lafoul parey. Donk, fode de movez fwa, vreman, pou dir si ena de dimoun pa ki vinn dir, ena dimoun ki vinn dir. Lafoul la, li la, ena plizier foto finn tire kan tou ti pe koze, hein, bann orater ti pe koze. Pou mwa, seki pe arive pou mwa, seki MSM e so bann pros, kan zot pe vinn dir lekontrer, seki zot dan le deni de la realite. Parski zot pa trouve. Zot pe konvink zot mem, zot bien popiler, zot for, e parski zot depi lwater, enn kote, dir ou, pena pir aveg ki seli ki nou pe pa vwar. Se exakteman sa ki pe arive. Ler mo fer enn lot zafer, ou kone, boukou dimoun zordi, bann zenn sirtou, ena, zot get tou lor social media, zot gagn lor internet, lor YouTube, lor Facebook, et cetera. Zot get. Nou pe koumans touzour parski, me si ou get lor rezo sosio, sif deryer mo pe site de depi plis, hein, pa sif Travayis ou MMM oubien Nouvo Demokrat. Si ou get bann sif, mem tan ki nou pe fer meeting, Pravind Jugnauth ti pe koze avek Base Marisha. Nou pran lexanp, kouma pe koze, 351 000 personn. Kan li pe koze, 31 000. 351 000 kont 31 000. Sa dir tou. E sa, zeneralman, la, pa bann zenn, hein, zeneralman. Gran mazorite bann zenn. E sa dir tou. Donk, lezot res dan zot deni, laverite, nou gete. An tou ka, enn zafer ki pe arive osi. Tou seki mo kapav dir, revey, nou revey pou bien pli tar. Bon, pou bien pli tar. Malgre miliar ki pou depanse pou eleksion la. Finn fini dir la, ki pou depanse tou, parski sirkonskripsion, money politics, kouma mo kamarad Paul abitie dir. Malgre zot manipilasion MBC TV, malgre bann fos sondaz zot pe fer, e ki zot pou fer, zot pe fer deza. Zot pe konn, nou pe kone nou ki zot pe fer. Ena bann mersener ki pran kas pou fer fos sondaz. Okouran, deryer kamarad Paul, nou kontign enn konferans avan mem ki bann fos sondaz koumans sorti. Malgre sa kanpagn zet labou, sirtou lor mwa, pou zet labou, me osi lor bann kamarad ki komanse, lor Paul, e osi bann kamarad ki deryer mwa. Ena sa kanpagn zet labou. Bann fos fim ki zot pou fer, mo ti deza mansione, kot ti fer dan Dubai, kan vinn isi, ena enn biro dan MBC, silvouple. MBC ki bizin dimoun peye. Ena enn biro dan MBC kot pe fabrik bann fim. Laba ki pe fer sa. Pe servi intelizans artifisiel. E ou kone zordi, avek intelizans artifisiel, ou kapav fer ninport kwa, hein? Ninport kwa. Zordi pe servi sa la, pou vinn large dan bann kanpagn, manipilasion extraordiner. E mo dir zot enn zafer, sa tsunami ki leve la, pena zot bazin, zot pou balie de lasenn politik. Zot pou balie. Pa pou trouv zot bout sa, get mo pe dir zot. Mazorite Morisien kone ki pe arive. Mazorite Morisien plin ar zot. Mazorite Morisien anvi fouy zot deor le pli vit posib. Zot pa le tann dir MSM, pa le tann dir, mem zot pou donn kaz, zot pou fer tou seki manipilasion zot le, zot pa pou resi fer seki zot pe fer. Dayer, ou trouve bann Morisien, mo fer bann reynion, mo fer bann reynion la, mo ekout reynion. La, mo Bernard Soli dir, me Bondie pe plagn tou zafer. Pei anba lao, zot kone pei anba lao. Kot ou gete, se enn dezord inkrwayab. Enn desant an anfer. Mo pa le dir bann lezot zafer zordi, mo pa melanz de soz, me ki li pri, ki li lasante, ki li delo. Mo fer enn reynion Solitude, ziska 2 zour, zot pa gagn delo. E letan telefone, kamion sitern pran 2 zour pou li vini. Pa zis laba, mo trouve tribinal, ou kone tribinal, par la, mo pa pe rapel kot sa, enn bar, mem zafer. Donk, tou zafer, li koumsa. Me nou, seki nou bizin fer, se fer nou program, konsantre nou bann aktivite ki nou pe fer. Petet lot zafer, mo bizin dir enn mo lor revizion salarial. Mo trouv sa, mo pa kone ki pou dir, difisil pou krwar ki zot pe apel sa enn revizion salarial. Difisil pou krwar, pa konpran ki manier zot kapav dir sa. Li pa enn kestion nek donn kas sa. Revizion salarial ve dir revizion. Sa griy saler la ki bizin gete. Zot pa'nn gete. Enn montagn finn aprouv dan souri, aster pe kout backpedal, pe dir, non, non, nou ena ankor pou vini la. Parski nou kone ki kritik zot pe gagn. Personn pa apel sa. Okenn fonksioner pa satisfe ditou ek sa. Bon, mo krwar zot pa konpran ki aktivite. La, mo trouv prezidan NTUC, Nagendranath Gopee, li fer enn deklarasion dan L'Express, mo trouve. Li pe dir ki vre, se du bluff. E sa inn kree enn fristrasion extraordiner. Li explike an detay, anfin, an parti detay, pou explike ki ve dir relativite, ki zot pa pe konpran. Sa finn backfire net lor zot. Sertenn kategori dimoun. Ena bann zafer ki bizin korize. Mo'nn deza dir sa dan meeting avan. Bann ners, bann ed malad. Nou kone bann ed malad ki finn travay e ki zot lapey ete. Bann profeser, bann mazistra, sirtou bann mazistra pe demisione pe ale. Ena enn rezon. Kifer enn dimoun la fer letid la, de drwa, li vini, vinn mazistra, apre li demisione. Al get zot lapey apre 5 an, 6 an. E lor la, dan zidisier, zot pe bizin zot mem fer tou travay. Zot fer tou travay. Bann ponpie parey, bann polisie. Get bann polisie, obliz zot pran konze la, pe vini la, lafin lane. Pou enn sirkiler pou sorti la, pou dir zot ki zot pa gagn drwa pran konze de, sepa, 15 desam, a vini ziska zanvie. Ok. Me, zot pena okenn konpansasion pou zot, zot res koumsa mem. Samem mo pe dir relativite salarial, sa griy la mem, zot pa'nn konn gete. Mo pa tro konpran ki zot rol fer. Fonksioner ena bien, bien rezon mekontan. Antouka, mo donn zot enn lasirans. Le nouvo gouvernman, Parti Travayis, MMM, Nouvo Demokrat, sa pou enn priyorite ki nou pou gete. Nou pa fer li zour o landime, me li enn priyorite ki nou bizin aziste sa griy salarial la. Kouma bizin. E nou fer sa an konsiltasion avek bann sindikalis ki neseser pou koz ar zot, pou nou konpran, get Gopi, mo trouve li bien konpran sa. Lot zafer mo ti anvi dir, mo trouv enn zafer ki frap mwa, nou koz sa, mwa ek Arvin, ki mo trouv dir Adrien Duval. Me li pa pe tike lor abize, hein, seki li pe fer. Mo trouve ki li pe kontigne, me se malere, li enn zenn, me pe kontigne abiz so pozision. Li pa rat enn lokazion, antouka. Enn dernie zafer, nou pa le koz long, enn dernie zafer, apre nou gran meeting ki nou fer La Louise, nou prosin gran meeting, nou ti dir sa dan dernie konferans de pres, apre inn ariv seki inn arive, nou fer nou meeting La Louise. La, nou prosin gran meeting, li pou 5, 6, 7, e nou fer li a Triolet, e nou fini swazir nou dat, se le 22 septam. Nou fer aplikasion, mo panse nou pou gagne, mo pa trouve kifer nou pa pou gagne, parski ena aniverser Sir Seewoosagur le 18 septam, sa travayis nou abitie al lor samdi, e lerla nou fer nou gran meeting le 22 septam, sirtou pou 5, 6, 7. E mo pou dir zot kot sa, mo krwar kot Sinema Kase, be mo prefer atann pou gete kot nou gagn permision, et cetera, pou dir zot. E apre sa, nou prosin meeting pou dan nimero 8. sirkonskripsion kot Pravind Jugnauth mem. Laba ki nou pou fer nou prosin meeting. Apre sa, 5, 6, 7 la, se laba ki nou pou fer. Mo ena enn paket zafer mo kapav dir, mo pa le dir plis ki sa, pou pa long. E lerla nou get enn kou, mo pas laparol aster Richard. Amis de la presse, amis de la presse, mersi pou zot prezans se matin, ainsi ki tou bann internaut e bann manm de la diaspora ki pe lokazion vizit diran lazourne de zedi a Cité Anoushka, seki inn interpel mwa plizoumwin, mo bizin dir, se lamanier ki zot finn akeyir nou, me osi, se mo konstatasion de la sitiasion ki inn anpire dan sa bann landrwa ki mo pe dir la. Sa bann fami, sa bann zanfan ki pe viv laba, inn donn nou enn lokazion trouve dan ki kalite prekarite zot pe viv. E a enn pwin ki mo pe dir ki nou bizin kapav nou, antre nou, ant Morisien, bizin kapav vinn enn nesesite dan lavi de toulezour. Pou bizin absoliman an term, la mo pe koz an term d'integrasion sosial, met an plas enn emergency desk pou sa bann dimoun ki pe viv dan sa prekarite la. Nou bizin kapav trouv enn solision a zot soufrans, zot difikilte kotidien, afin ki zot pa rant dan sa spiral de lamizer. Nou pa pou rant dan detay azordi, me mo pou petet gagn lokazion ankor revinn lor sa. Me se bizin enn nou bann priorite, an tou le ka, di Parti Travayis, MMM e Nouvo Demokrat dan le fitir gouvernman. Aster la, non selman lavi pe vinn ser, me nou pe retrouv nou avek enn bann mank de prodwi. Nou trouve sir le marse ki lapopilasion, kan nou al ver zot, zot pe plengne, zot pe dir ki dizef, enn plato dizef pe vinn 400 roupi. Alor, kifer mo pe dir zot sa? Parski dizef, se lanouritir de bann ti dimoun. Kifer mo pe dir zot ki poule pe ogmante? Parski lanouritir di pep morisien ki nou manze, nou konsome de plis. Me si ou pe ogmant dizef, si ou pe ogmant poule, e ki lapopilasion pe sibir tou seki pe pase. E pa, bann la dir mwa pa kont laviann, misie Duval. Sa nou nepli, nou aret manze sa. Parski li vinn tro ser. Se pou sa ki nou dir, nou napa kapav, nou bizin absoliman, dan lalians Parti Travayis, MMM, Nouvo Demokrat, get ki manier nou pou fer pou kapav kontre sa. E lotosifizans e lasante alimanter demer enn fakter primordial, inportan pou nou bann sitwayin dan nou program. Fode ki zame ki nou retrouv nou dan sitiasion ki nou ete aster la, e san oubliye Covid ki nou'nn pase sa bann dernie lane la. Revenons au meeting de dimanche dernier, malgre le frwa, malgre letan mosad, nou remersie zot, tou bann dimoun ki'nn fer le deplasman pou sa gran mobilizasion ki nou'nn fer dan nou meeting rezional a Quatre Bornes. San konte bann milie dinternot ki ti pe swiv nou e ki pe ankouraz nou, zot sipor pe donn nou kouraz pou kontigne, pou lager kont sa konba, kont sa gouvernman la. Aster la, mo vinn lor enn lot Enn lot zafer ki bann la pe koze, pe gagn nou traka sa bann dernie tan la. Zot pe dir, dernierman, zot inn trouv nou dan soley, dan lapli, dan lafoul. Nou pa ti lor lestrad, se pa ki zafer. Me nou bizin dir zot ki nou ti extrememan kontan, nou, bann depite de lopozision, ki nou ti dan lafoul. Nou pas enn tre bon moman avek lepep. Nou kontan ki lapopilasion ti avek nou. E osi, nou ti pros, ziska marse, dir bonzour, sa bann dimoun la, ti extraordiner. Me zot, zot inn trouv sa vinn enn traka pou zot. E traka la, zot pe koz lor mwa, mo ti dan lafoul, tou sa bann kamarad la ti dan lafoul, me mo kapav dir zot ki Khushal, Véronique ek mwa mem, nou finn desid ansam pou ki Véronique pran laparol dan Quatre Bornes. E zot inn kapav ekout le talan de Véronique Leu, so manier ki li inn koze, inn exprim li. E nou bizin rekonet ki Véronique finn fer enn diskour extraordiner e li finn bien donn zot zot zafer. Avan ki mo pou al konklir e pou mo anvi koz lor lasitiasion politik ki lepep pe viv an se moman. Li bien sagrinan de konstate ke sertin dan lopozision, zot pe mars, zot pa pe mars avek lepep. Zot pa pe soutenir lapopilasion. Zot pe get zot prop lintere. Pe rod valoriz sa gouvernman an plas la, santral la, di moman. E ankor enn fwa, nou pe trouve ki manier ki zot pe get zot lintere personel. Ena enn lot dimoun dan parlman ki mo ti a kontan koz lor li. Ti gran, gran zar, gran, gran manier. Shakespeare dan parlman. Molière kapav sort dan so tom kan li koze dan parlman. Me lor terin, ou kone ki li dir? Li pou desann nou. Li pou desann nou dan Curepipe, Ajay, mwa e Michael. Se inadmisib gagn sa kalite reaksion la, de enn dimoun ki dan enn sirkonskripsion, ki ena lexperyans politik. Sa mo dir, fer bien atansion. Nou, bann depite de lopozision, nou pe dir zot, nou napa gagn zot traka. Nou pe travay, nou pe ed dimoun kot nou kapav, e nou pe ed dimoun, e nou pena sa mantalite pou desann dimoun la. Nou la pou ed lapopilasion e nou pou kontign fer li. E mo pou termine vitman lor la. Mo ti a kontan evok enn zafer ki dan laktialite, se le dokter Dermia, ansien direkter de la meteo, de la stasion de Vacoas. Ankor enn fwa, pe met tou responsabilite de zanvie dernie, kot ti ena inondasion. Pe met tou lor so ledo la dernierman. Ti pe fer li pran so retret antisipe. Pe fer li, pe met tou sa la lor so ledo. E la, mo'nn trouve la, li finn zir enn afidavi. E li pe aviz, kot li ti dir, alepok, sa zanvie dernie la, li ti pe aviz bann lotorite konserne ki bizin pran bann mezir de prekosion. Li ti dir, mo espere ki lazistis pou fer so travay. Mo espere, e mo'nn trouve ki li pe al ver Lakour Siprem. Li pe tourne ver Lakour Siprem. Li enn dimoun malad de sirkrwa. Mo pa konpran kifer nou bizin fer domine ek sa kalite dimoun la. Mo swet li bon kouraz, dan tou le ka, Parti Travayis MMM e Nouvo Demokrat, nou swet li bon kouraz dan so konba. E toutswit, mo pou pas nou kamarad Paul Bérenger ki pou adres zot. travay ladan oubien kouma la? Mo salie bann zournalis, lapopilasion an zeneral e bann internot isi mem e ladiaspora. Bon, zot va konpran ki le but principal de nou konferans de pres azordi, apre seki Navin inn dir, e Richard inn azoute, se pou met lapopilasion an gard. Nou deza fer li, le 1er me mo ti fer li devan laminisipalite de Port-Louis, met lapopilasion an gard kont bann fos sondaz, kont bann fake news, bann nouvel invante, e kont bann manipilasion de artificial intelligence. Sa pou vinn de pli an pli danzere. E nou devwar met lapopilasion an gard kont sa, ikonpri bann zenn. Ena enn ta mersener pou fer bann fos sondaz, pou invant bann fake news, pou manipil lintelizans artifisiel. Sertin lagazet, mo dir bien pa tou, sertin lagazet, sertin radio rant dan sa zwe la. Ena enn mersener ki enn degize, enn azan MSM azordi, enn zournalis. Zot bizin kone kisannla, li sifi de lir lapres toulezour. Alor, nou pe met an gard anouvo, apre le 1er me, nou pe remet an gard lapopilasion. Pou ena tousala. Boukou kas pou fane, pou fer fos sondaz, pou invant bann fake news e pou manipil, servi artificial intelligence. Se dan sa kontex la ki nou dir, dezieman, kelke mo lor miting La Louise. Nou totalman satisfe de sa miting La Louise. Navin gagn rezon. An 95, miting La Louise pa ti koumsa. E mo gard enn zafer an tet, le 1er me, enn evennman aniel, sak parti donn bis a so bann partizan. La non. La, tou dimoun inn debrouye par zot prop mwayin. Nou pa'nn donn bis, okenn de trwa parti pa'nn donn bis. Kouma nou done pou le 1er me, li normal. Donk, nou plennman satisfe de miting La Louise, e nou denons lefet ki bann fake news, bann fos sondaz, finn manifeste zot, sirtou a sa lokazion de sa miting La Louise. E mwa osi, mo join Navin. Apre La Louise, La Louise, nou ti target Duval, papa piti, apre seki inn arive dan parti. Aster la, nou al Triolet, kouma Navin inn anonse. Pou 5, 6, 7, nou prosin gran miting, Triolet. Apre, nou pou al dan sirkonskripsion Pravind Jugnauth, dan Curepipe. Mo fer lapel a tou bann militan, bann militan du MMM, an partikilie, biensir, bann partizan di Parti Travayis osi, bann partizan de Nouvo Demokrat. Me antan ki lider MMM, mo fer lapel partikilie a bann militan, militan, randevou Triolet. Apre, randevou dan sirkonskripsion Pravind Jugnauth o nimero 8. Mwa osi, mo ti a kontan dir sa swadizan azisteman salaryal ki finn ena la. Me ki zot inn reisi fer? Zot inn kree kiksoz. Fristrasion, mekontantman d'enn par, e konfizion de lot. Personn nepli konpran nanye. Tou dimoun mekontan, personn nepli konpran nanye. Kouma dir koze franse, il faut le faire. Dan zot ti krwar zot pe vinn kouyonn dimoun, zot pe vinn aste dimoun, hein. Fristrasion, mekontantman, konfizion. E nou pran enn langazman, mo join seki Navin dir, nou pou remet lord dan tousala, avek bann sindika. Pa vle konn tou nou. Avek bann sindika pou bizin revwar tou sa azisteman salaryal, si nou apel li koumsa, ki fek ena. Dernie remark ki mo pou fer, mwa, se ki nou ti dir Adrien Duval indign d'être speaker. So konportman a lokazion enn aksidan, manti a lapolis, sove, refiz alkotes. Mo sir nou lesel, e li pas enn lanwit, lelandime li vini. Li al dan kaso, li al ferme dan kaso. Dir mwa enn lot pei kot ena enn speaker ki deza fer kaso pou enn zafer koumsa. Se pou sa ki nou ti dir li indign d'être Speaker. Me nou ti dir ena enn deziem rezon, pe servi sa pos konstitisionel de Speaker la, pe servi sa pou cheap politics. Me get ki nou pe trouve, se preske toulezour, kan li Moris, li koumans vwayaze osi, pe abiz, li pe abiz de sa pos Speaker la a sak lokazion. De fason minab, fer onte, fransman. Me nou ti prevni sa, nou ti dir pe servi enn pos konstitisionel extrememan inportan pou fer cheap politics, pou kasiet sa lalians ant onte. Savedir, bann onte pou dir fran, ki'nn fini fer lalians. Si pa ti fini fer lalians, so garson, ti pou gagn pos Speaker. Me seki pe arive la, sa bann abi par Adrien Duval de sa pos de Speaker la, li montre ki nou ti ena parfetman rezon. Me avek enn motion of no confidence dan Xavier Duval, nou dir indign de sa pos de Speaker la, e ki azordi pe abize a sak lokazion ki li gagne pou servi sa pos Speaker la pou cheap politics. Mersi. Ena bann kestion la, reponn avek plezir. Sertin dimoun pe kragn ki ena divizion o sein de lalians akoz prezans extra-parlimanter. Prezans extra, mo pa tro konpran kestion la. Ena sertin observater pe kragn ki ena divizion o sein de ran de lopozision avek laprezans de bann extra-parlimanter. Nou pe poz rezistans ek alternativ. Nou pe koze ek rezistans alternativ, nou pe espere nou kapav trouv enn aranzman. Pa tro konpran. Pena okenn divizion akoz sa negosiasion ki pe arive la. Divizion, mo pa konpran kot divizion la pe. Ena sertin observater pe dir ki ena divizion. Zot pe kragn ki ena divizion egalman. Divizion pou vinn lor ki zafer? Donk, ou pa dakor? Non, me nou pe rasanble. Mo pa tro konpran, mo pa tro konpran kestion la. Petet, non, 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 nou fini ek sa kestion la. Apre nou vinn lor lot. Non, me fransman, observater la, mo pa kone kisannla ou ena an tet. Ena bann observater ki pa merit sa tit la. E anfin, kot tou divizion la, ena Travayis, ena MMM, ena Nouvo Demokrat. Nou pe travay kouma enn sel. Nou pe tann lame Rezistans Alternativ. Diskision pe ale dan enn mood amikal, solider. E dan ki zour nou al gagn sa observater la? Kestion la mem la difisil pou mwa. Mo deza dir, nou bizin rasanble, parski nou bi bizin tir sa gouvernman mafie osi la, bann vwayou la deor, se sa le bi. Petet seki mo dir, an sus de le gouvernman ki kanpagn kont lopozision, ena osi bann extra-parlimanter. Kouma Roshi Bhadain ti tre aktif sa semenn la, apre miting, so bann partizan osi, pe dir, fini ar dinozor, et cetera. Wi, wi. Se sa. Dan sa loptik la, eski Mo koz Rezistans Alternativ ki mo mansione. Zot pe fer lapel lor bann extra-parlimanter pou... Non, me apre tou, ena zis 60 tiket, hein, 60 plas. Apre, pa ninport kisannla. Nou bizin, ou pe, kan interpret lakestion de konfrer, konser, pardon, zournalis. Bel, bien seye, me ou pa pe reisi. Se enn demokrasi. E demokrasi existe, Bhadain, Bodha, lot, lot, lot. Wi, si zot ena drwa deba, zot ena drwa koze, et cetera. Demokrasi. Me fode pa met ki, savedir, fode, koze, kestion la pe ale. Nou felisit Navin pou sa koze la. Parski si Chen, si Chen, lot se lot, et cetera. Me enn dimoun inn masakre, inn sey bril li, inn sey fer ki se swisid. E pe kontigne parey, hein. Pe kontigne kouma la. Me nou felisit Navin ki sa se enn bann priorite pou fer tout lalimier lor sa meurtre de Ghislain. Parlman konze, Speaker, nou trouv li inpe plis lor laktialite, parlman inn ouver, li fer bann dimoun rantre, la li an vizit an an Inn, paret enn bon exersis de kom inn met an plas. Li pe bat so lezel kan li pena lezel. Alor, kestion? Enn reaksion lor mosion Xavier-Luc Duval kont Dokter Glenn? Be, mo dir la, dan ki pei ou trouv sa? Enn dimoun ki pe dir li dan lopozision, li met enn motion de blame kont li dan lopozision la. Donk, mo pa trouve dan okenn pei sa. Sa mo dir lot zour la, enn dimoun dir mwa, dir, li manz samousa dan trwa kou. Sa ki pe arive. Li pa fer, li enn non-sans. Me sertennman, Moris sel pei, kot enn boug gagn toupe, dir li dan lopozision, e li met enn motion of no confidence dan lider de lopozision. Me sa zis Xavier Duval ek so garson ki kapav fer enn zafer koumsa, anfin. E mo redir li, zot pe onte pou admet ki ena, li kone Xavier Duval. Dernie koulou sa. Kouma li finaliz so lalians ek MSM. Atann, nou pou gete. Pe onte pou finaliz lalians la, alor pe met mosion kont li. Pa get bann kestion ki pe avoye, parski Mwa mem, mo ti pe ekout Sundus Callichurn an se moman la, konferans de pres MSM, motion de presse. Zot pe fer alizion a absans Reza Uteem e Shakeel Mohamed. Zot pe extrak kouma sa, zot pe dir, oh, bien rekonet sa. Dir zot pa pran traka, pran zot traka. An tou ka, Reza ti dan meeting. Me aret fake news, mo fami. Tou sa koze, bann koze la, pou nanye sa. Kont sa mem ki nou pe met an. Ah, Shakeel Mohamed, li explike so priorite ti katamaran, so fami. So drwa. Me sa ti dan le meeting, ki gagn vizion. Apre, ena enn zafer, taler la, Reza inn dir. Ena enn sistem travay. Li deside, toultan li fer sa, bann orater ki pou lao. Tou lerest dimoun anba, seki pa pe kone, anba. Bon, bann, non, sa va, se anba. Anfin, mo azout a seki Navin inn dir. Le 1er me, enn bel lestrad. Ok, dimoun, e boukou orater osi. Me la, enn ti platform dan enn plas La Louise, ser sere. Be, nou deside, zis bann orater lor lestrad. Nou pa elwagn personn, me pa ti kapav fer otreman. Donk, inn al lor sa plan la. Lakour la, fode zot pena nanye a dir, mem al invant bann zafer. Kouma dir, sa pa gagn plas lor lestrad la, nou pous li. Me fode vremem zot pena nanye a dir. La fin de la sezon hippique, le 30 novembre, finn dekale, inn vinn le 10 novembre. Eski ena indikasion, ena kiksoz pe pase ant la? Nou tou kone ki pe arive devan. Nou tou kone. Nou atann le pli vit sa eleksion la vini, le meyer pou le pei. Parski nou bizin tir bann Morisien depi sa lanfer ki nou pe viv zordi. Se sa le bi. Alor, mersi boukou. Mo ti ena enn kestion. Donk, pou rezwenn seki Richard inn dir enn pe pli to, apre peniri dizef, ena peniri poule, sof ki mintnan zot pe desid pou liberaliz linportasion de bann poule sirzele. Enn ti reaksion par rapor a sa? Aster nou pe kone, se pa poule vinn avan, me dizef vinn avan.